Абзиара шәымаз, аҩызцәа! Аефир аҿы зегь реиҳа аинтересу, зегь реиҳа илахҿыху, хәыҷгьы-дугьы зызҿлымҳау адырраҭара «Ақәыԥшра» астудиа Time. Имҩаԥаҳгоит ҳара, Самира Харчлаԥҳаи Сариа Лаглаԥҳаи. Сариа, сара сбазҵаар сҭахуп, ишԥарзырҳәо акомпиутертә хәмаррақәа ирызҿлымҳау ауаа? Бара зыӡбахә бымоу ҩыџьа-хҩы, мамзаргьы еиҳаны хәмаррак аахны ианеицлабуа аума? Аиеи, аха аӡәы ихалагьы дыхәмарыр илшоит. Сара излаздыруа ала, урҭ агеймерцәа ҳәа ирышьҭоуп. Дара ахәмаррақәагьы хкы рацәала иҟоуп. Амашьына аныҟәҵара, ма ахысра, ма аҩра иазкызар алшоит. Агеймерцәа зусҭцәоу, уи акультура иадҳәалоу аҩаӡә ҳаздырхиеит Абас Коӷониеи Қьамал Адлеибеи. Софа Кәыртааԥҳаи Сандра Гындиаԥҳаи. Ҳахәаԥшып ҳҩызцәа ишеилыркааз уи атема. Ҳашәзыӡырҩуеит. Ари ахәмарра иахьӡуп GTA. Ари ахәмарра сара даара бзиа избоит. Амашьына сақәҭәоит, шьҭа амҩа санылоит. Уажәы сыҩуа амашьына згоит. Зегьы еилсыргьежьит. Амҩа иашаны санысуа. О, машьына ду сынхеит. Амилициа сышьҭоуп. Срыцәцароуп. Оҳ, ахәмаррахь сырхеит. Уажәы еиҭа салагоит. Амилициа сышьҭалеит. Уажәы ҿыц салагоит. Сандра, арҭ ҳҩызцәа ракәӡами? Ари Абаси Қьамали. Баҟа? Баҟа. Абас! Дысԥырхагам. Қьамал! Сыхәмаруеит! Абзиара шәымаз! Сара Софа соуп. Сара Сандра соуп. Ҳҩызцәа ҳаԥшааит. Аха урҭ хәмаруеит. Урҭ рҭелқәа кны. бзиа ирбо аус иаҿуп. Ижәдырыр шәҭахума иарбану? Аиеи, аҩызцәа! Сара сыхәмаруеит Roblox. Сара сыхәмаруеит Brawl Joust. Шәышҟәамҵра саҵахоит. Аҩызцәа, шәара ижәдыруама агеймерцәа ҳәа ззырҳәо? Шәааи, еилаҳкаап урҭ зусҭцәоу. Агеймерцәа зусҭцәоу, урҭ ирыхәмаруа? Абас Қьамал ихарҳәоит. Сара иахьынӡаздыруа, авидеохәмаррақәа хкы рацәала иҟоуп. Иҟоуп маҷк ихәмарны, нас даҽа уск иалаго. Сара издыруеит шаҟа аамҭа сыхәмарыр сылшо, егьи исгәаԥхаргьы ахәмарра ааныскылоит. Абас уара? Сара! Маӡала сыхәмарра зырхәмаруада? Сҭел аасымырхуеит сҭаацәа. Аха сара издыруеит уи ахәмарра иаҵанакуа рацәаны. Саргьы издыруеит, аха амала ирацәаны сыхәмарӡам. Агеймер англыз бызшәоу иаанагогьы ахәмарҩы ауп. Ирацәоуп аҳәамҭақәа агеймерқәа ирызку. Ахәмарра итәар игылаӡом ҳәа рзырҳәо. Ус акәҵәҟьоума? Шәгәы ишԥаанаго? Ахәмарра ҳәа зырҳәо, урҭ аиааирагьы рылшоит, ахәмарра нарыгӡаргьы, аха есымша уи иазхәыцуан. Сара џьара саԥхьеит, агеймерцәа адунеи зегьы аҟны рхыԥхьаӡара 2 миллионк рҟынӡа инаӡоит. Насгьы еиҳа-еиҳа аҵлара иаҿуп. Бжьаратәыла ихәмаруа 30 шықәса рхысуеит, аха ахәыҷқәагьы хәмаруеит. Иҟоуп ахәмарыҩцәа митәык зҽалазымгало, ианырҭаху иаангылоит. Кәырҭаԥҳа Софиа. Сандра Сизиаԥҳа. Коӷониа Абас. Қьамал Адлеиба. Эльдар Дамиров. Ҷыдала ақәыԥшцәа рстудиа Time азы! Арубрика «Ижәдыруама шәара?» Иахьа аефир иаздырхиеит Маила Адлеиԥҳаи Асида Ҭаркьылԥҳаи. Абзиара шәымаз! Сара Маила соуп. Асида сыхьӡуп. Аефир аҿы арубрика «Ижәдыруама шәара?» Ирацәоуп ҳара макьана ииаҳамҵаз, иаҳзымдыруа. Убри азы Асидеи сареи ҳзыԥхьаз, иҿыцны еилаҳкааз, шәара ишәыцеиҩаҳшарц. Шәара ижәдыруама, ауаҩы даниуа ициз иблақәа ишырзымҳауа, аха иԥынҵа илымҳақәеи иааҟәымҵӡакәа ирызҳауазаап, амала, маҷ-маҷ. Абжьас ацәеижьгьы ацәаҳәақәа алдазаап, ахәы мацара акәымкәа. Аԥстәқәа рдунеи ҳалацәажәозар, даара ишәарҭоу алымқәа, ибзиаӡаны акранырфалак, рааигәа-сигәа имҩаԥысуан. Зынӡагьы хьаас ирымкуазаап алым иацәшәо аԥстәқәа зегьы. Убысҟан имшьа-имырҳа инеиааир рылшоит. Ари даара иџьашьатәуп. Иаҳҳәап, аӡықәқәа рԥаҵақәа ус иалаҽырбарц акәӡам изрымоу, акылхара ианкылсуа иалыршәоит. Ала агәалаҟазаара бааԥсызар, арымарахь аҵыхәа ршьоит, агәалаҟазаара бзиазар, арыӷьарахь иаршьоит. Аҽқәа аԥсшәы рацәа змоу аԥхыӡқәа рбозаап. Аҽаӡә убас анырра амоуп, атәыҩа, акәыбры ахыԥрааргьы иадыруеит. Ишәмырбышклан ашимпанзе. Уи даара иҟәышу ԥстәуп. Избанзар, асаркьа аныԥшыланы ахы дыруеит. Хшыла ичо рҟынгьы амаамынқәа рыда даҽакы уԥылаӡом. Абас иҟоуп иахьатәи ҳрубрика. Ижәдыруама шәара? Маила Адлеиԥҳа. Асида Ҭаркьылԥҳа. Эльдар Дамиров, ҷыдала ақәцәа астудиа Time азы. Уажәы ҳгәалаҟазара шьҭызхуа арубрика Ашәа. Амра гылоит, иалагоит ус амш, ирацәоуп аусқәа иҵәыҵәуа. Ашьыжь убаҩ ашара иагоит, аха уи сара сацәаӡуеит. Сыццакуа са снахоит аԥарда, еиҳагьы илашахарц ас, иласӡа иҩнасуеит. Аефир аҿы иҟан адырраҭара Ақәыԥшра астудиа Time. Имҩаԥаҳгоит ҳара, Сариа Лаглаԥҳаи Самира Хырчалаԥҳаи. Абзиараз!